Кэпсээн Кэччэгэй балыксыт Былыыр-былыр эмээхсиннээх оҕонньор иллээх баҕайытык олорбуттара эбитэ үһү. Оҕонньор тууһут идэлээх эбит, күнүн аайы күөлгэ киирэн туу үтэр эбит. Биирдэ оҕонньор балык бөҕө туппут, онон киэһээҥҥи аһылыктарыгар эмээхсин күөс бөҕө буһара сылдьыбыт. Бу кэмҥэ тиэргэннэригэр ыалдьыт тиийэн кэлбит. Олус аччыктаан сылайан иһэрэ көстөр эбит. Маны көрөн оҕонньор ойон туран эмээхсинигэр барар уонна этэр: «Эмээхсиэн, мундуруйа солуруйа, буһарыа, соборуйа, хоспоруйа кистээриэм» Ол аата улахан соболору хоспоххо кистээ, кыра мундулары остуолга аҕал диэбит. Эмээхсин соболору хоспоххо кистээн кэбиспит уонна ыалдьыкка кып-кыра мундулары аҕалбыт. Ыалдьыт маны көрөн кыыһырбыт: «Кырдьаҕас дьон эрээри көҥөскүт бэрт эбит, быраһаайдарын» уонна ааны хайа быраҕан тахсан барбыт. Мантан ыла кинилэргэ ким да сылдьыбат буолбут, күөллэрэ кэччэгэйдэрин иһин булду бэрсибэт буолбут.